On the quiet winter night, the streets of Marbella are full of peace. The temperatures are pleasant and invite us to take a walk through its beautiful historic center. The romantic lighting of the typical Andalusian-style street lamps accompanies this fantastic relaxing atmosphere at night in Marbella. Come with me in this beautiful city through the streets of the historic center. Spain falls in love. Yes, darling. Good boy.
pérdida, son todo ganancias. ¿Quién sabe el cenicero ahí dentro? No, le digo, no digas eso, le digo, hablen bonito, digo, ¿por qué quieres que hable yo con ella?
Claro, sí, es peatonal, después el casco histórico. El casco urbano, vamos, el que pero urbano. Lo que tú dices, urbano diferente, pero. Claro, urbano no. Esto es histórico, Peatonal, el casco, el centro, peatonal. Claro.